Pour créer cette cité des papillons, tout commence par le choix d'un terrain inoccupé et propice au développement de la biodiversité. La terre est labourée, puis 2 plantes sont plantées, la luzerne et le sainfoin. Une importante mission leur est confiée, rendre le terrain accueillant pour d'autres espèces de plantes et pour les animaux, notamment les papillons. De leur réussite dépend le succès du projet. Pour relever le défi, la luzerne et le sainfoin disposent de 2 atouts exceptionnels. Des racines, qui fixent l'azote de l'air pour le libérer dans le sol sous forme d'engrais, ce qui permet à d'autres végétaux de se développer, et une grande capacité à produire du nectar, qui attire les animaux butineurs. Très rapidement, l'action des 2 pionnières porte ses fruits. La terre, devenue très fertile, accueille ses premiers nouveaux occupants. La molène noire et le réséda jaunâtre, autrefois utilisé pour teindre les vêtements en jaune, côtoient les plantes riches en nectar comme le panais, la berce et le fenouil à l'odeur anisée. La cité des papillons commence à prendre vie. Dans les faubourgs moins humides de la cité, certaines espèces à faible besoin en eau ont trouvé refuge. C'est le cas de la vipérine aux fleurs bleues rosées, dont le nom vient d'une ressemblance certaine de sa fleur avec la vipère. Du panicot, aux allures de chardon, bien qu'il appartienne à la famille du persil, et de la fausse épervière, cousine du pissenlit. Toutes se sont facilement adaptées à ce nouveau milieu et y ont élu domicile durablement. Des espèces encore plus surprenantes, brandissant de remarquables grandes fleurs, se sont également installées ici, comme la mauve musquée, dont la longue corolle en préfloraison est tordue, ou le coquelicot coulant, de la famille du pavot. Non loin de là, d'autres plantes, arborant des fleurs plus petites et rapprochées, ont aussi pris leur quartier, comme le réséda jaune ou la linaire vulgaire, qui sert de garde-manger au seul bourdon suffisamment lourd pour se frayer un chemin jusqu'à la corolle. Le lamier blanc, qui ressemble à l'ortie mais dont les feuilles comestibles ne piquent pas, a également emménagé dans ce qui est déjà une petite ville végétale. Tout comme la saponaire officinale, avec ses grandes pétales roses, longtemps utilisées comme savon, aux propriétés qui intéressent la recherche pharmaceutique. Pour visionner la suite de l'exposition, cliquez sur ce lien.